Gi. Gi. Kanang may itlog. Gani. Ito yung mga. Bro, ma-discover pa rin ka. Mara to. Ikaw? Ano sa nasa? Gi. Ya, berarti aku
Dapat malimit. Eat ka ano di ay? Wala ba? Here is the finished product. Paig. Bulok. Ang nagluto. Wow! Da. Balpak. Tara, Kiefer. It's time to taste. Sleep na eh. Sleep na. Di ka ko ano na yung mga ipon. Sleep na, Kiefer. Delicious. Hala si Kiefer. Hi. Uy! Biskut. Ayaw palanggo. Hi. Hi. Hi, guys. Smile. Smile, B. Smile, B. Smile, B. Ingit na yung kagalingon. Hi!